إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Fer rapel, parski rapel li profit bann ki ena iman. Nou kontigne lor Khutbatul Eid. Khutbatul Eid, sete enn priz de konsians, enn evaliasion de nou sitiasion personel, individiel, familial, kominoter e o nivo de sa ummat. Nou, nou finn evalie, se pa an kelke minit, nou tou kone, nou tou konpran sitiasion de la kominote mizilmann nasional e internasional. An konparan nou sitiasion a saki nou bann anset finn viv, se biensir regretab, sagrinan, ou leker desire. Kan ou pran konsians ke ou finn trair lalit de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou finn trair lalit de bann sahaba ki finn donn zot lavi, zot disan, zot larzan, zot letan, zot konfor. Nou finn trair lalit de sa bann gran lider, de sa bann moudjahidin ki finn konkerir lamwatie de Lafrik, ki ti konkerir ziska le mur de Chine, ki ti konkerir ziska 80 kilomet ek Paris, ki ti kontrol lemond. A tel pwin larises ti an abondans a lepok mem de Omar ibn Abdul Aziz, dan lezane 99 a 101 Hijri, pa ti ena dimoun pov dan lakominote. A set epok, petet lapopilasion mizilmann ti apepre 2, 3 milion. Me selman, pa ti ena enn dimoun ki ti merit zakat. Kan ou reflesi enn tigit lor laz dor de Lislam, azordi, frer e ser an Islam, kan ou zanfan inn fini terminn so degre, so masters oubien so PhD, liniversite invit li pou li resevwar so sertifika. E pou li al resevwar so sertifika, li met enn kiksoz ki zot apel li gown. Sa labiman nwar avek enn tok lor so latet, enn sapo. Sitan nou lwin avek nou listwar, sitan nou pa konn nou listwar, ou posibleman sitan finn refas nou listwar. Wi, refas nou listwar la, aktielman, pe fer li dan Lenn. Tou liv pe refas listwar de bann Mogol, listwar Islam. E sa, se pa kiksoz ki nouvo, sa. Toultan finn ena refas listwar. Oubien apel li laz nwar, the Dark Age. Parski the Dark Age, depi 1000 a 1500, 1600, vedir lane gregorienn, me sa mem laz dor de Lislam. Dan sa mem letan ki Lislam ti kontrol lemond. Pa les ou konn ou listwar. Me si ou ti konn ou listwar, ou ti pou trouve ki kantite nou'nn trair zefor de sa bann anset. Alor, frer an Islam e ser an Islam, enn kiksoz ki, biensir, din Allah, biensir, sikse de nou bann anset, sikse de bann sahaba e bann ki finn vinn apre, a tou nivo, spiritiel, militer, ekonomik, sosial, a tou nivo, An premie, se zot ti agrip zot avek sa din. Zot ti atas zot avek Islam. Zot ti bann vre mizilman par non, par aksion, par konviksion. Alor, sa se labaz de zot sikse. Me osi, frer an Islam, enn de bann fakter ki finn fer nou bann anset kontrol lemond, se linite ki ti prevalwar malgre zot diferans. Linite e diferans. Linite ki ti prevalwar parmi sahaba, linite ki ti prevalwar parmi bann lanpir islamik ki ti vinn apre, malgre zot diferans e zot diverzans. Le problem li trouv isi, ziska ler, ziska aster la, se dan sa moman la, dan sa minit la, la. Ena boukou bann fristre, pa pe kapav dizer 2500, 3000 dimoun inn vinn Salatul Eid azordi. Ena dimoun pa pe kapav dizer sa. Li pe desarz so venin, me selman lor enn platform kot tou mizilman, non-mizilman pe gete, li pe vomi sa venin la lor la. Venin de la haine, fristrasion. Me nou bann anset pa ti bann anz. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, apart li, nou tou insan normal. Zot pa ti bann anz. Ti ena bann mankman. Ti ena bann erer. Ti ena bann febles, ti ena bann limit. Me selman, sa deziem fakter, linite malgre zot diverzans e zot diferans. Eski li vre sa kapav ena linite e diverzans? Eski linite ve dir labsans de diverzans? Eski linite ve dir labsans de diferans? Nou tou klonn, nou enn sel. Selwi ki intelizan, selwi ki etidie, ki li reflesi, li pou trouve non, pena kontradiksion ant linite, diverzans e diferans. Dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena diverzans ant bann sahaba. Ti ena diverzans lor boukou bann verdik islamik. Othman ibn Affan inn amenn deziem azan, Ali ibn Abi Talib vini, dir non, mo pa dakor, tire. Omar bin Khattab dir non, madam bizin fer lakaz, namaz. Othman vini, dir madam vinn masjid. Ti ena boukou bann diverzans. Me eski nou dir ti ena divizion parmi sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Nou pa gagn drwa dir sa. Parski lexanp de linite, se sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me ti ena diverzans. Ti ena diferans. Diferans dan nivo de vi, diferans dan nivo dintelizans, diferans dan kapasite. Pa tou dimoun ki ti moufti, pa tou dimoun ki ti gagn drwa koz din, mem dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lepok sahaba. Alor donk, frer an Islam, ena bann sign pozitif. Me kouma dir, nou bizin, kouma Angle pe dir nou, nou bizin trigger. Nou bizin rod sa pwin kot nou kapav deklans sa, pa dir revolision, sa sanzman ki nou bizin ena pou ki nou kapav rekoumans met nou lor le semin ki nou bann anset ti ete, ki zot finn fer zot vinn lerwa sa lemond. Linite parmi mizilman. Alor, linite parmi mizilman, diverzans. Diverzans existe. Diverzans inevitab. Interpretasion bann text. Imam Abu Hanifa finn diverze avek Imam Malik. Imam Shafi'i finn diverze avek Imam Abu Hanifa, avek Imam Malik. Imam Ahmad finn diverze avek Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifa. Me personn, pena okenn plas ki'nn ekrir sete bann divizionis. Zame finn dir sa. Bann oulama finn diverze. Dan okenn liv zirispridans pa pou dir bann oulama finn divize, finn diverze. Alor, ki vedir divizion, ki vedir diverzans? Ki boukou bann iletre, parski zot iletre, zot pa al lekol, zot ti asiz anba ban, me selman zot konn koz nonsense lor Facebook. Se bann dimoun ki zot bi se pa laverite. Zot bi se pa linite. Zot bi se pa trouv sa mizilman la, li inir pou li vinn solid. Zot bi se ki Allah finn fini dir avan kreasion lesiel e later dan Koran. كل حزب بما لديهم فرحون. Tou group, li so liniver pou li. Twa, to dan legarman, inn fini ankre dan so ADN sa. Zame li pou aksepte twa, zame li pou swiv twa, zame li pou rekonet kiksoz de bon ki vinn de twa, parski to lopoze de li. Sa se pa diverzans sa, sa se divizion sa ena la. Diverzans, li vinn depi kelkin ki ena matirite de lintelizans. Enn kelkin ki so lespri pe fonksionn kouma Allah finn kre li pou fonksione. To kontan briani, mwa mo kontan kalia. Sa se nou diverze lor mo repa prefere. Eski kan to'nn dir, twa to trouv briani pli bon, mwa mo dir non, mwa mo trouv kalia pli bon, be mo devir pla lor twa, to devir pla lor mwa la? Oubien nou aret koze? Oubien nou aret manze, nou koumans lager? Non, parski sa se diverzans. Alor, se kwa diverzans, frer e ser an Islam? Diverzans, se mo pena enn prev explisit pou mo kapav dir sa se vre, li bizin koumsa. Mo interpretasion, mo pe trouv li koumsa, to pe trouv li dan enn lot fason. Mo respe to lintelizans, to respe mo lintelizans. Sa se diverzans. De dimoun pa finn tom dan lamem longer donn, sakenn pe trouv enn fason, me pena okenn kiksoz ki kapav departaz sa de lopinion. Salam aleykoum, mo frer. Mo panse, mwa, mo pe trouv mwa ena rezon. Petet to kapav ena rezon, me nou kontign res frer. Se sa ki Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi ti fer avek Ibn Uyayna rahmatullahi alayhima. Finn ena enn deba intelektiel ant de kolos parmi bann oulama. Lavwa inn leve tou, parfwa par eksitasion. Parski lar de, vedir diskision, lar di deba, enn art sa. Parfwa bizin lev lavwa, pa akoz ou pe ankoler. Enn prinsip, enn taktik sa. Alor apre tou sa lavwa inn leve, alafin de sa deba la, statu quo. Alor kan zot pe sorti, Imam Shafi'i rahmatullahi alayh inn poz lame lor lebra, lor zepol Imam Ibn Uyayna rahmatullahi alayh, li dir, malgre nou diverzans, nou ankor frer. Sa se diverzans. Mo ena enn diferans avek ou lor interpretasion de kelke soz ki pena kiksoz pou kapav inir nou lor la. Li res touzour size a interpretasion. Pena text fix, text kler. Pena hadis otantik ki pou departaz mwa ek twa. Mo respe to rezonnman, to respe mo rezonnman. Parski deryer sa evennman la, ena enn kiksoz ki lie mwa, fodre pa li kase. Se kwa? La ilaha illallah, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa se diverzans. Parmi sahaba finn ena. Konbien fwa Aisha radiyallahu anha finn dir Ibn Abbas inn fer erer? Konbien fwa finn ena bann kiksoz koumsa? Sa sete diverzans dopinion. Diverzans dopinion. Yer mo pe get dernie soura ki finn desann, diverzans ant Aisha radiyallahu anha, li pe dir Maida, lot la pe dir Abdullah bin Abbas pe dir Iza jaa nasrullahi wal fath, ena pe dir soura Tawba. Sahaba mem Koran. Personn pa pe kapav ariv a enn pwin komin ki dernie soura. Sakenn ena zot rezonnman, petet zot get li dan enn sans, petet zot pe mean dernie soura, sertin bann verse, diverzans. Alor, tan ki pou ena enn diverzans senn, ki baz lor lintelek, ki baz lor rezonnman, ki baz lor respe, ki baz lor lazistis, ki baz lor lanvi pou trouv laverite, nou pa pou diviz an mil e enn morso. Me le problem de sa oumat la, se divizion ki pe angrenn sa kominote. Divizion. Ki vedir divizion? Divizion, se ke mo le tini lor mo lopinion, mem mo trouv laverite, mem si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam vinn la, mo pa pou aksepte. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pa dir divizion? "ولو جئت بكل آية ما تبعوا قبلتك." Ya Rasoul-Allah sallallahu alayhi wa sallam, si to amenn tou prev ki ena lor lexistans, zot napa pou swiv twa. Sa se divizion. Sa se divizion. Mo pou kanp lor mo pozision. Parski si mo pa kanp lor mo pozision, mo pou perdi sertenn privilez. Eski Faraon pa ti konn laverite? Li ti konn laverite. Parski Allah dir li ti konn laverite. Allah dir dan Koran, "وجحدوا بها", zot finn reziste a bann prev de Mousa alayhi salam. "واستيقنتها أنفسهم", e o fon de zot, zot ti konvink, zot ti kone ki vre sa. Kifer zot inn kanp lor zot pozision? Eski Abu Lahab, Abu Jahal, Abdullah bin Ubay bin Khalaf, bann gran lider Quraysh, eski zot ti kone ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam profet? E sa parol la, se pa so parol, se kalam Allah? Wi. "نظر بعضهم هل يراكم من أحد ثم انصرفوا." Aswar, Abu Jahal, Abu Lahab, e osi bann lezot lider an kasiet. Abu Lahab pa les personn kone. Kasiet, kasiet pou li vinn ekout kalam Allah. Se enn lema sa. Kalam Allah, se enn lema ki atir ou mizilman, non-mizilman, ou gete lor YouTube. Kan bann la pran enn headphone, met dan zorey enn kafir, li kapav moushrik, kafir, pe inport ki li ete. Dimoun la tranble, frisone, parski sa parol la, li extraordiner, sa kalam Allah. Sa tir zot an trankil, an sekre, li vini, li kasiet. Abu Jahal an sekre, personn pa kone, an kasiet, lot vini, ep, sakenn bat ek zot kamarad, zot trayir sakenn. Zot etone, zot gagn an onte, zot trouv enn lot koleg avek zot, li osi li onte, me kouma pou fer la? Sakenn inn demaske zot kamarad. Me selman, alafin, li dir, gard sa ant nou, pena pou les personn kone, sakenn al dan zot kwin. Kifer ki kuffar Quraysh ti konn laverite? Kifer Faraon ti konn laverite? Me apre ou'nn konn laverite, ou'nn kone ki ena enn Allah, ki li tousel merit ladorasion. Ou'nn kone ki ena paradi e lanfer. Ou'nn kone ena zizman. Ou'nn kone ena konsekans de ou aksion. Parey kouma, mem dan sertenn relizion, bann liv sakre ki pe prouv laveni de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laveni di Profet sallallahu alayhi wa sallam dan bann liv de bann lezot relizion, an detay. So mama kouma apele, landrwa ki li pou vini, ki kalite deskripsion sa landrwa la avek pie tam, pie dat. Kouma li pou al fer Mi'raj? Dan bann liv avan ena. Dan bann gospel ki inn kasiet, ki finn met bann fos soz, fos, inn fose sa. Me kisannla ti fos sa, mwa? Dan to legliz ki inn kasiet sa dan enn kof. Enn inn vann li, enn pret inn vann lot la, enn kokin sa inn ale, inn met sa piblik. Non, manti sa, fose sa. Met sa bann la ki fer enn garde si ti fos. Hein, gospel de Barnabe. Ladan ena tou zistwar, Qul huwallahu ahad, tawhid Allah, tou ena ladan. Kifer? Se zis materyel, larzan e pouvwar. Larzan, pouvwar, zwisans. Sa se enn baryer ki anpes dimoun inir pou labonn koz. Kan mo inir, mo bizin sed sertenn privilez. Ena 10 bos, me enn pou vinn bos. Me mwa, antan ki bos, mo zwir sertenn privilez, mwa. Ou antan ki enn bos, ou sertenn privilez. Me dan 10, pa pou kapav ena 10, sa bizin enn sel. Mwa, mo vinn ordiner. Ki vedir, mo konpran ki mo pou bizin deziste a sertenn privilez. Me eski tou dimoun kapav fer sa? Non, pa tou dimoun ki kapav fer sa. Pouvwar, larzan, zwisans, sertenn bann kiksoz, bann lakord solid ki atas enn dimoun, ki anpes li aksepte laverite. Se sa nou problem. Azordi, ou trouv sa kantite divizion, pa sa kantite diverzans. Sa kantite divizion, parski sakenn inn fer so prop liniver. Dan so prop liniver, li ena bann benefis, li ena bann zwisans, li ena bann pouvwar, li ena bann privilez. Alor, pou renons a tou sela, fodre sa leker la, Allah subhanahu wa ta'ala, li met hidayat ladan. Sinon, akoz sa ki nou dan problem. Zour ki mizilman pou aksepte fer laverite vinn pli sakre, vinn priyoriter lor so zwisans, pouvwar, so privilez, nou pou retourn kouma nou bann anset ti retourne. Parey kouma Omar bin Khattab radiyallahu anhu finn rezet tou. Omar bin Khattab, sete limem ki ti pou vinn lider siprem de bann Quraysh. Inn deles tou, madam, larzan, pouvwar, loner, pou ki li vinn enn dimoun ki ena zis linz lor li, li pena nanye kan li pe retourn a Madina. Muhajir. Alor donk, se sa le problem, frer e ser an Islam, se divizion ki pe ankangrenn lakominote mousalmann. Alor donk, frer an Islam, me selman, alhamdulillah, ena enn sanzman vizib ki pe koumans paret. Pou trouv azordi enn lafoul de 3000 dimoun apepre ek so madam, ek so zanfan, ki ou pe panse? Kisannla? Tou bor sa. Alhamdulillah. Tou bor sa. Tawhid, Sunnat, Jamaat, Tablig Jamaat, pa kone ki Jamaat, tou inn vini. Alhamdulillah. Ena enn lespwar. Ena enn lespwar. Me sa bizin volonte. Parski azordi, frer an Islam, enn kiksoz pozitif ki nou remarke, nou obzerve, ke lanpriz ki sertenn bann gourou ena lor zot swiver, sa grip la pe koumans afebli. Sa pwagne de fer ki zot ti pe trap ou leker, ou lespri, napa les ou panse, napa les ou rezone. Fer seki mo'nn dir twa mem san konpran. Pa lir twa, pa konpran Koran twa, mwa mo pou konpran li pou twa. Pa konpran hadis, twa enn jahil twa, to pena lespri twa, Allah pa'nn donn twa lespri. Pa aprann hadis, to pou al dan lanfer. Pa rod konpran Koran, bril sa bann Koran an kreol la. Lir li san konpran, kouma enn peroke lir. Ti ena enn lepok kot nou bann paran ti dan sa rezonnman la, mo pa gagn drwa lir Koran mwa, mo pa gagn drwa konpran Koran, tansion mo al dan lanfer. Mo napa gagn drwa lir hadis, tansion shaytan vinn mo lider. Mo bizin dir, bay sab, kouma mo bizin fer sa? Ki halal, ki haram? Boukou zistwar, nou pa pou la pou al rakont tro boukou, parski nou deza fini fer khoutba. Boukou bann kiksoz koumsa finn vinn avek par laswit explwatasion. Alhamdulillah, sa pe koumans sanze. Parski nou le nou pa le, frer an Islam, ki bann zenn, pou enn bon, pou enn move, parfwa li bon, parfwa li move, inn koumans ena enn lindepandans dan zot rezonnman. Me selman si sa lindepandans la, li sorti andeor tou kontrol, li pa bon. Me, alhamdulillah, pa tou saki Miadi dir, Mufti dir, Sheikh dir, bannla aksepte sa, aval sa koulev la koumsa mem, non, alhamdulillah. Dimoun koumans rezone, dimoun koumans ekoute, dimoun koumans kont-verifie, alhamdulillah. Se sa ki gard nou, vedir, nou gard nou avek lespwar ki si nou travay for, frer an Islam ou antan ki enn papa, Ser an Islam, ou antan ki enn mama, bann zenn, si nou travay for lor inir pou fer Allah plezir. Parski Allah inn donn nou lord, nou pa divize. Nou res kouma enn sel lekor, kom bann frer, ser an Islam. Mo soufrans, se to soufrans, mo bienet, se to bienet. Nou frer an Islam, malgre nou diverzans. Wi, ena sertin kiksoz nou kapav diverze, 8 rakat, 20 rakat, to fer Arafat, lot la fer sa. Diverzans dopinion sa. Si nou kapav inir, frer an Islam, lerla pou ena lespwar. Sinon, pa pans lespwar, pans demin to pe disparet dan sa lil Moris. Alor donk, alhamdulillah, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki nou kontign dan sa semin, ki inshallah ankor dimoun vinn zwenn nou. Lane prosenn, Allah gard nou ankor vivan, nou tou an bonn sante avek iman, ki sa 3000 la vinn 10 000. Allahu ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ena kapasite lor tou kiksoz, 10 000, 20 000, ziska nou vinn, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Sa se zot ummat, enn sel ummat, inshallah. Kontign fer zefor, nou ti koumans avek enn, de, trwa saf, nou finn vinn 10 saf, nou finn vinn 500 dimoun, nou finn vinn 10 000 dimoun, zordi nou finn vinn plis ki 2000 dimoun, inshallah, nou kontign dan sa semin la, avek lagras d'Allah, avek so ed, inshallah, e Allah protez nou, ki inshallah nou fer sikse, nou tou ansam, nou bann zanfan fer sikse, nou bann tifi, nou bann ser gagn sekirite, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Khoutba inn fini, salat inn fini, nou zwenn de trwa frer apre 20 an, 30 an. Alor, pou sa bann frer, nou pas enn mesaz. Bann ansien solda, solda koltar, pou din, pou Allah. Boukou inn al, koumadir, zot inn ramas zot iniform, zot inn ramas zot bann zarm. Pa dir, nou pa bizin fizi, hein. Zot inn ramas tou, koumadir, enn fason parabol sa. Zot inn ramas zot iniform, zot bann zarm, ou kone enn solda inn tir so sord, fini gard dan enn kof. Inn ler, frer an Islam, sa bann solda la redesann lor terin. Redesann lor terin. Wi, bizin fine tune kote inpe akida, kote inpe par isi, par laba, fine tune. Parski pena dimoun lor terin. Nou bizin bann solda lor terin pou motiv nou bann zenn, parski nou bann zenn, sitiasion pa bon. Sitiasion spiritiel pa bon ditou. Katastrof. Lor 100, enn ki kapav pe tini ferm, 99 pe detin dan lasosiete. Me nou bizin sa bann solda ki ti la, ki'nn ed nou pou grandi, ki nou kot ti ankor zanfan, nou ti trouv zot ki pe aktif lor semin, fanflet devan masjid, bouz par isi, bouz par laba, lanwit, lezour. Zot ankor la mem. Zot ankor kapav rann zot itil pou Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bizin desann lor terin, bizin travay, bizin vini, vinn donn zot koudme. Allah pa'nn met laz pou ed so din. Allah pa'nn met lepok. Allah finn dir, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Koopere, pa'nn met laz ladan. Finn dir ede. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khayr." Pa'nn dir laz. Inn dir enn group dimoun ordonn lebien, anpes lemal. Nou bizin sa bann frer. Nou bizin sa bann frer lor terin. Kan nou dir nou bizin sa bann frer lor terin, nou pa dakor, mwa, nou pa krwar dan sektarism. Nou pa'nn dir ou vinn fer enn sign enn kontra dalezans aveg avek mwa, oubien avek X dimoun. Pran konsians de ou mision, ou enn misioner pou Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. "Ballighu anni walaw aya." Allah dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Transmet de mwa mem enn verse." Ranpli to mision ziska to mor. Retourn kot Allah kom le misioner. "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah." Pena personn ki pou pli onore ke selwi ki'nn invit ver Allah subhanahu wa ta'ala, "wa amila salihan", e anmemtan li'nn fer bann bon aksion. "Wa qala innani minal muslimin." E li dir, "Vreman, mo'nn soumet." Alor, desann lor terin, frer an Islam. Me anmemtan, li bon ki bann frer ki'nn aprann din. Nou pa pe fer okenn zizman, nou pa pe dir nanye. Alor, revwar nou stratezi. Koz 5, 10 minit lor Facebook, wi, li bon. Me pa sa ki pou sanz lakominote. Parski lodians lor Facebook, 40 dimoun inn ekout ou, ena 250 000 dimoun mizilman ki pa ankor gagn hidayat deor. Ena 1,4 milion non-mizilman ki andeor, li pa ekout YouTube li, li pa ekout Facebook li. Nou bizin bann frer ki'nn aprann, ki Allah finn donn zot privilez. Zot bizin met lame dan lapat. Ena vizion. Ena vizion. Ki ou pe fer kan ou pe koz enn ti hadis? Ki ou lobzektif? Ki nou lobzektif kan nou pe ansegn larelizion? Ki nou lobzektif? Nou ena lobzektif. Me si nou pena lobzektif, ki nou pe fer? Bat dan vid? Bat dan apepre? Mo'nn fini fer enn khoutba, mo'nn ale. Ki mo outcome? Ki mo lobzektif? Ki mo goal? Ki mo bi avek mo lobzektif? Avek ki zafer? Mo'nn donn leson la, enn ti leson. Mo'nn explik enn ti verse Koran. Apre, frer, si demin Allah pran twa, dir twa, be to'nn fer sa pou ki zafer? Innamal a'malu binniyat. To lintansion avek sa leson la, spesifikman, to'nn swazir enn size, ki zafer? Nou bizin enn lobzektif. Nou lobzektif se fer sa oummat la redebout. Bann da'i bizin kapav travay dan sa sans. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn revolision intelektiel. Twa, Allah finn donn twa lintelek, inn donn twa lakonesans. Revolisionn lintelek dimoun. Revolisionn lakonesans. Ki sak dimoun li konn sa ki bizin kone, ki Allah pe atann ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe atann avek li, bizin kone. So ti zanfan, ziska so gran, ziska so vie dimoun, li bizin kone. Li bizin kapav viv Lislam dan so latet, li bizin kone. Parey kouma sa ti tifi inn perdi so lipie. Ti inn perdi so lipie, enn zoli ti tifi, 7 an. Li dir, "Wi, mo lipie dan Jannat, mo pou al zwenn mo lipie apre la." Donn zot sa, twa da'i, to bizin fer sa bann mousalman konn so, nou bizin kapav revolisionn Islam dan lavi bann mizilman. Me osi demin pou ena, pa bliye, san dout Allah finn fini met li kler dan Koran, tou proteksion bonn le zour di Qiyama. Dimoun pou vinn ver ou pou dir, "To ti res kot mwa, to pa'nn pas mwa lemesaz. To ti travay ansam ar mwa, to pa'nn dir mwa la ilaha illallah." Manter li. Me selman tou le proteksion bonn pou koulout twa zour Qiyama. Akoz sa dimoun pou sove ar dimoun. Law yaftadi min adhabi yawmil qiyamati bi banihi. Mama pou vann zanfan pou li gagn Jannat. Li pou vann so zanfan, "Allah, mo vann li ar twa, donn mwa Jannat." Bril li, li. Pa pou ena zour Qiyama. Be nou pe atann nou ki sa 1 milion non-mizilman ki pa pe gagn mesaz parski nou pe preokip nou avek lager gonaz. Diskite, ki to zalou ta, nou gagn 2000 dimoun, ki to zalou? Fer mie. To zalou, to perdi to lenerzi, to perdi nou letan. Parski sa bann la pou vinn reponn pandan ki to pe koz initil lor Facebook. Sa bann la ankor dan ghaflat, dan nwarte de shirk. Kisannla pou al sap zot? Si twa to pa al sap zot. An premie, si twamem to pa konn nanye, ki to pou al sap zot? Alor donk, nou tou responsab devan Allah. Nou tou pou al reponn devan Allah. Nou tou pou ena pou et kestione ki nou finn fer lor later. Allah pa'nn avoy nou lor later pou nanye. Sa, met sa bien kler dan ou latet. Pa'nn avoy twa zis pou to vann dipin, pou to manze, pou to bwar dite lotel. Inn avoy twa avek enn mision lor later. To ena pou al reponn pou sa mision la. Akoz sa, mwa ou nou dan mem panie, nou tou bizin travay, sakenn dan so nivo, inshallah. Alhamdulillah. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.